Sülau velavi, hiye Akashvani Kohima, avelo aiküthü thupshe shepung lono Sümi küpü huthani, atughushi aksülo tsa pitsüni. Chighipdi Nagaland Legislative Assembly ye atsala lakhi emergent session kuholu. Nagaland Legislative Assembly ye voice vote lono Nagaland Municipal Bill 2023 pephelva eno Justice Lanusungkum Jamir pesüno Guwahati High Court wu Acting Chief Justice kümla lo süksü shilva. Itehi ye asa kütheko küpasüghi pitsüni. Chighipdi Nagaland Legislative Assembly wu aküthü hoho ye ighinano kuholu emergent session lo Ang La Ganesan no Nagaland Motor Vehicles Taxation Amendment Bill 2023 eno Nagaland Passengers and Goods Taxation Amendment Bill 2023 lo block kha tsükeu shou Nagaland Legislative Assembly wu Secretary in charge no akipthi tsü no kuhothulu Deputy Miden Kilonser eno Select Committee Convener no Nagaland Municipal Bill 2023 chejulu eno committee kipthi pesü pi kipiyekilelu Deputy Miden Kilonser T R Zeliang no ye Municipal Bill 2023 lo totimi ghenguno saje shikthü mshe thasüni keu ghi pekha tsü akeu lo amlo kikitsa pesü pitsü eno hipau vecheo no totimi akatsü no Urban Local Bodies, ULB lo kishe sülukemi shilpenani ke ipi eno municipal eno town qo vehulo khaktha kukughulo mla kakha tsülunani ke ipi pula akeu tsa pitsü. Itaghi mishi pelono bill hipau sakphu tsüpeni ke khinja ani. Kughengu state eno town qolo alaghi jeli lo thuluni keu lo bill hipau ye akhoto lakhi ke ipi ani. Nationalist Congress Party, NCP, mqou lo akimi Pikto Shoheno aküküptsa lono pikeu no bill hipau ye totimi kivipu likhi kumono state akha kivipu ghi ke ipi pitsü. JDU mqo lo akeu Jwenga Sep no pikeu no akükümsü lakhi lono bill pepheluvekeu ye timiqo lolo azu hawoni keu kükümsü eno mzükütsü pekphe lakhi ke ipi pitsü. BJP mqomi Imkong L Imchen no bill lo saphutsü akeu pitsü. Aküküptsa shilukeu lo timi hipaqo ghi kakha ani. KG Kenye NDPP, Nuklu Toshi NPP, Achumbemo Kikon NPF, Dr. Skato A Sema LJP, Kevipodi Sophie Independent, Y Lima Onen Chang RPI eno TN Manen NDPP. Hipaqo ghi bill küküptsa lo kakhalu. Nagaland Municipal Bill 2023 ye voice vote lono pephelu Speaker Sharingain Longkumer no ado kihikta shimono aki kükha tsülu. Chighipdi Nagaland Legislative Assembly lo voice vote lono Nagaland Municipal Bill 2023 pephelva Select Committee lo akütsü Deputy Miden Kilonser T R Zeliang no akilo Nagaland Municipal Bill 2023 shou panongu akipthi kakupa lakhi pesü tsülu eno tithiu no bill pephelva. Aki sakphiu eno Miden Kilonser Neiphiu Rio no pikeu no xüviqo aho kükhakulu eno shiye hohoqo sasü tsaqi shi küptsa eno akükümsü lukilive kethiu no bill pephelo ani ipi pitsü. Zame ayeghi eno aki kokpha tsaqo ye pekha mlavea ipi. Ikemu ULBs lo ye Supreme Court nono kichektsü tsükeu kiqilono totimi ghenguno saje shikthü mshe thatsüni keu ye Nagaland Municipal Bill 2023 lo sükhaluva ipi ani. Eno azu Municipal Act lo totimi ghenguno ULBs lo chairperson lakhi lo saje küthü lo lakhi totimi ghenguno kophatsüni keu shi akeu ye Municipal Bill 2023 lo ye sükha mlava ipi pitsü ani. Itaghi zame tsa lo ye pututa yepe alo Municipal momu Town Council no zame qo vihu khaktha shinlani ipi pi ani. Itaghi bill lono shepetsü akeu no Municipal momu Town Council lo kihimpemi shinikeu ye state lo aghaktsami likhi no shinlani ipi shepetsü ani. Rio no pikeu no ampe chighighi thiu no itaghi xüvimiqo aho kükhakulu nono akükümsü tsükeu kiqilono Municipal Act ye jukdekeu shi anani ipi pikhatsü ani. Justice Lanusungkum Jamir Guwahati High Court wu judge pesüno Guwahati High Court wu Acting Chief Justice lakhulo süksü shiluva. Ighino akipithi lakhi lono Union Ministry of Law and Justice no pikeu no, kidak no Justice Lanu Sungkumja Mirpe lono Chief Justice Guwahati High Court hiyam kümla shipeni ke süksü shivetsa ipi, tiye Justice Sandeep Mehta no Chief Justice Guwahati High Court kümla lakhi khivekeu tsala lono huthuve nani. Justice Mehta ye Supreme Court of India wu judge kümla lo ikukitheva. Agriculture Director M Ben Yantang no ighina no state lono GAVL Processing Mill Kolasib Mizoram lo akeu lo teli mla phekeqo pu keu buyback of fresh fruit bunches küpüghü atighiu kha khitsülu Nagaland State Agricultural Produce and Livestock Marketing Board nono Agri Expo Chümoukedima lo ikhoni akeu küpüghü lono hipau shilu. Aküpüghü lo aphawu kijemi Godrej lo züqho kishimi eno alokichimiqo ighino sülu. Nongno Akashvani Kohima lono asa ipuqo tsükeu chilani. Itaghi nongno News on Air app eno YouTube channel live Akashvani Kohima program lono ghi eno AIR News Kohima lono ghi asa ipuqo tsükeu chilani. Nagaland Legislative Assembly Committee on Government Assurances lo kujolujo ninu no aktsü shino ahuna khetsügho eno tsüni lo Navi Mumbai lo Nagaland House alo wuno chekuju shilu. Committee hipau no aki mlakhive keu ampe 13 thiughi keu shiye petha mono ani keno inji keu shilu. Maharashtra Chief Secretary Manoj Saunik eno Maharashtra Coastal Zone Management Authority Chairman Pravin Daradi pama sasü akuchuqu küküptsa shikelo committee nono pikeu no itehi ye aki hipau ye Coastal Regulation Zone khalau auva ipi. Tiye Coastal Zone Management Plan 2019 akitheu lo akeu kiqi lono eno kugho kughomu aki hipau lo ngoluve nani ipi ani. Chairman no pithe akeu no Miden Kilonser sasü küptsa veke thiu no ngo ithuve nani ipi ani. Nagaland State Legal Services Authority no ye National Legal Services tsala kikime lono aküpüghü shilu. Registrar Guwahati High Court Kohima Bench Ajongba Imchen no pikeu no aphu kümtsü lo ayeza tsa lo timiqo lau pitsü no pano chipiu yezabo qholo akeqo ithilu pe mosa ani ipi. Aküpüghü lo Longleng District Legal Services lo akimi P Moni Phom lau Best Panel Lawyer sa khutsülu eno Imsutoshi Sangtam Tuensang DLSA no Best Community Paralegal Volunteer sa khu ithulu. Zünheboto DLSA lo Hito Su no Best Paralegal Volunteer in Prison sa khu ithulu. Kohima College, Kohima eno Stella Higher Secondary School, Kohima lau Best Legal Aid Clinic in Educational Institution, College eno School khemlo sa khu tsülu. Itehi Special Summary Revision Photo Electoral Roll tsalo shiakeu lo ighina Kohima lono aküküptsa lakhi shilu. Commissioner and Secretary eno E-Roll Observer Kohima District K Libanthung Lotha no mjekla kümla mqo züqhokishimqo pelono mishiqo lau hipaqo shikithe akeu kümla tsalo ithitulu penike eno shikupnto tsüpenike pitsa ani eno itaghi akikishelo pulobesüluni kemi jelo sükhalu penike pitsa ani. Commissioner eno District Electoral Officer Kumar Ramnikant no pithe akeu no Systematic Voters Education eno Electoral Participation küpüghüqo shiani ipi ani. Eno paye yepe kimje mqoqo pelono pulobe küsümiqo no registration shiakeu ghulo kilo kiu ana shiksa sholu keqo kipthi tsüpenike pithi tsü ani. Asa kitheqo kishekhavighi aksülo tsaghiqo pidetsüni. 14 Nagaland Legislative Assembly ye atsala lakhi emergent session kuholu. Nagaland Legislative Assembly ye voice vote lono Nagaland Municipal Bill 2023 pephelva eno Justice Lanu Sungkum Jamir pesüno Guwahati High Court wu Acting Chief Justice kümla lo süksü shilva. Ishi sakithe tipau do itehi ye nongno juto vi qomino Apo shile phekeu chilnani.